Tabrat n Yahuda, sɣur Yahuda, aqeddac n Yasuɛ Lmasiḥ, gma-s n Yeɛqub, wid i d-ittusawlen, i iḥemmel Yillu Ababat, yerna iḥerz-iten i Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛṛeḥma, lehna akked leḥmala ad ilint fell-awen s ṭṭaqa. Ay imeɛzuzen, niqal bɣiɣ ad wen-aruɣ ɣef leslak i ɣ-icerken. Lameɛna, ttwaḥettmeɣ ad wen-aruɣ iwakken ad ken-nhuɣ ad tennaɣem ɣef liman i d-ittunefken i yimqeddsen yiwet n tikkelt i dayem. Kra n yimdanen skecmen-d iman-nsen gar-awen. Lɛiqab yura fell-asen si zik, d imejhal, i yettarran nneɛma n Yillu d lɛar, yerna nekren Baba-tneɣ awḥid, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, kenwi yeẓran kullec. Ssid, mbeɛd mi d-isellek deg yiwet n tikkelt agdud si tmurt n Maṣer, issenger wid ur numin ara. Lmuluk ur neṭṭif ara di ccan-nsen, lameɛna ǧǧan imukan-nsen, iǧǧa-ten ttwarzen di ṭṭlam i lḥisab n wass ameqqran. Akken daɣen, Sudum d Gumur akked temdinin i sen-d-izzin ɣerqent di lɛar akked tecmatin ur iqbel leɛqel. Qqiment-d d lemtel mi d-iɣli fell-asent lɛiqab n tmes i dayem. Ɣas akka, imdanen-agi d abrid-agi i d-wwin, tabaɛen ccehwat-nsen, ssenǧasen lǧettat-nsen, ugin ssyada n Yillu, regmen lxuluq yesɛan ccan. Ula d Mixayil, ameqqran n lmuluk, mi yemxaṣam netta d Cciṭan, ittnaɣ yid-s ɣef lǧetta n Musa, ur ikkir ara ad t-inɛel, lameɛna yenna: "Ad k-id-iwwet Ssid." Ma d nutni, regmen ayen ur ssinen ara, ula d ayen akken i ssnen s ṭṭbiɛa-nsen, am lḥiwan ur nefhim, ssefsaden iman-nsen yis. A nnger-nsen! Wwin-d abrid n Kayin, ɣerqen di lǧerra n Bilɛam ɣef yedrimen, negren axaṭer ɛuṣan akken i iɛuṣa Quraḥ. Zgan-awen-d d ugur di tremt n tegmat. Ttetten yid-wen mebla leḥya, ttɛellifen iman-nsen, d asigna yettawi waḍu ur d-nettak aman. D ttjur n lexrif ur d-nettak lfakya. Mmutent ɣef mertayen, qelɛent seg iẓuran. D lemwaji n lebḥer ihajen, ttḍeggirent-d tikufta n lewsex-nsent. D itran yettmenṭaren iwumi i yettuhegga ṭṭlam n uṭellis i dayem. Ula d Ḥanux, wis sebɛa mbeɛd Adem, icar-d fell-asen, inna-d: "Atan ad d-itteddu Ssid netta d luluf n yimqedsen-is, iwakken ad iḥaseb ddunit merra, ad iɛaqeb imejhal ɣef lexdayem ifuḥanen i xeddmen, akked lehdur qessiḥen i d-nnan fell-as, imednuben imejhal." Imdanen-agi d imčaqlalen, zgan d ccekti, tteddun di lebɣi i ccehwat-nsen, heddren s zzux, ḥemmlen wiyaḍ di nnfeɛ-nsen kan. Ma d kenwi, ay imeɛzuzen, mmektit-d d lehdur i d-nnan zik yimceggɛen n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Nnan-awen-d belli ɣer taggara n zzman ad d-ilin wid ittihiyen, ad tteddun di lebɣi i ccehwat-nsen timejhal. Wigi d wid ibeṭṭun, tteddun s tnefsit-nsen, ur sɛin ara ṛṛuḥ. Ma d kenwi, ay imeɛzuzen, bnut tudert-nwen ɣef liman-nwen iqedsen mliḥ. Ttẓallat s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ḥerzet iman-nwen di leḥmala n Yillu, simi ara d-tban ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ i tudert n dayem. Wid yettkukrun, ḥunet fell-asen. Sellket-ten. Ssukkset-ten-id si tmes. Wiyaḍ, ḥunet fell-asen, lameɛna s lxuf. Kerhet ula d aqendur i ineǧsen si tnefsit-nsen. Tura, i win i izemren ad ken-iḥrez si tuccḍa, ad ken-isbedd sdat n lɛaḍima-s mebla lɛib, di lferḥ, Illu amsellek-nneɣ, weḥd-s s Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ, lɛaḍima, ccan, tazmert akked lhiba si uqbel lewqat merra, tura, i dayem. Amin.